Basta, id es ura dad ir a chasa. Haja na scrit avuonda, il magister nun es gnanca tuornà. Eu n'ha na scrit avuonda. Ingio sarà il magister? Dai, va a chasa. La porta es serrada. Che fain uossa? Spettai a mai. Questa porta era aperta. Ok, ja einfach. Ah, okay. Oh my gosh! Simon! Pudain nus ir a chasa? Nus eschan qua schon trais uras. Sì, vo pudeva dir. Ah, hi. Simon, nus eschan qua schon trais uras e mez. A scri. Che? Ussa basta. Ma che fain ussa? Simon, nus scrivain. Ma il problem davvero è che questa porta era aperta. Ma che porta serrata? Pudain nus ir a chasa? Nus eschan qua schon trais. Ussa. Te sü. Che, la glazza. Vai. Pudain.